Arrac n Rǧawna bdan-d ar umkan-agi akken ad ssensen times-agi, anda i d-nesteqsa kra deg-sen, ladɣa win yettṛebbin tizizwa deg umkan-agi. Tura. Voilà. Yeqqal Rebbi tɛedda ar tama-ya. Amer tɛedda ar tama-ya, kan ça va être. Voilà. Ad ten-id-yehdu Rebbi. Bien sûr, ilaq ara. Ha? Txedmeḍ tizizwa am tidak-ina. Ad d-iruḥ yiwen, ad d-isker times, neɣ ad yestehzi yiwen ad tekker tmes, ad k-tawi ad txedmeḍ akkit, amek ara tḥusseḍ? Ha? Ad yemmec wul-ik. Bien sûr. Voilà. Acu-agi n ṛṛesmi. Acḥal i teqqimeḍ bac txedmeḍ akkit tizizwa-ina? Acu ak-d-iniɣ a ḥbibi, kra xedmeɣ si zik. Dagi d tijdidin i t-id-wwiɣ dagi ar. D iseggasen ayakini i txeddmeḍ akka? Xeddmeɣ si zik, mačči deg umkan-agi mṣeḥ. Wagi d les forestiers, juste nsers-it kan dagi. Wagi anda t-nesɛa zik, nettefras-it normal. Xas tella temsalt tettlaḥaq ara, ce qui s'ensuit. Voilà. Dagi ulac afras, donc yeshel. Qqareɣ d ayla les forestiers. D ayla les forestiers, ur tezmireḍ ara ad tferseḍ. Juste nfers kan amkan anda t-nsers. Anda t-nsers, anda nniḍen yeqwa, yeqwa diɣen. D ayla-nneɣ ad t-negzem, asmi d ṣṣeḥ. Ça va, tettarraḍ tamment, ça va, trebḥeḍ cwiya. Aseggas-agi ulaḥ. Wallah. Aseggas-agi bxir. Acu? D aẓɣal. D aẓɣal, ulac ajeǧǧig, ulac tafsut. Oui. C'est normal. Mais meɛna, mazal ad teṭṭfeḍ, ad tkemmleḍ. Ur zmireɣ ara ad t-ǧǧeɣ. Ur zmireɣ ara ad t-ǧǧeɣ. Eh ben, ad k-iɛin Rebbi. Ǧǧeɣ, ad xedmeɣ akken yexdem baba. Voilà. Ad k-iɛin Rebbi. Armi yeɛya meskin. Voilà. Kečč n Rǧawna dakini. Dagi. Isem-ik i leɛnaya-k? Nurdin. Nurdin. Nurdin Bellil. Voilà. Nurdin Bellil. Xyar nnas, normalement, ssel akka ismawen Bellil, bien sûr. Ala. Kečč tettḥibbiḍ tamment. Tizizwa. Ḥemmleɣ tizizwa, ya. D ṣṣeḥ. Tizizwa i ḥemmleɣ. Yernu tizizwa d nitenti akk i t-yeskarayen akk, s pollen i qqaren, d nettat i tizizwit i. Voilà. Lwerd, voilà. Lwerd akk ṭṭejra, akk merra, d nettat i ttawin. Lḥaǧa tfikundi tizizwa, daymen tetteffeɣ telha. Absolument. Ad k-iɛin Rebbi. Ncallah ad dument, ncallah ad terbeḥeḍ fell-asent. Voilà, lḥemdullah, selkent. Lḥemdullah, wallah, nleḥq-d swaswa kan. Juste, juste. Wallah, nleḥq-d swaswa kan. Voilà, ṣṣeḥ. I kečči d acu i txeddmeḍ? D amaṣun. D amaṣun, ata. Ad k-iɛin Rebbi. I kunwi yebnan tamurt n Leqbayel, ah? Imaṣun, mebla imaṣun. Isem-ik i leɛnaya-k? Farid. Farid, a xuya, ad k-iɛin Rebbi. Nettɛawan les pompiers, nettɛawan aman. D lɛali. Ajbed icɛel. As lemɛawna i tleḥḥu ddunit. Mebla lemɛawna, kul yiwen ad iɛic am lweḥc. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Salam. Ça va, tessenseḍ kra neɣ tenziḍ kra? Ad tettwaliḍ, ah? Wallah, iɛin Rebbi. Atan trewlem akk. Ça va, atan tqublem times, a xuya. D lɛali. Ad ken-iɛin Rebbi. N Rǧawna akked kunwi. Rǧawna Lbuṛ, Tact, kif kif. Abad lɛali. Ad ken-iɛin Rebbi. Bonjour. Wala tura, yiwen dihna. Keččini teṭṭfeḍ-as-id taqerruyt. Wina d asportif. D lɛali. Sportif. Wala tura. Akka ad twalim internet. Anwa amkan? Qqaren-as Kabylie News Télévision. Kabylie News Télévision. Ma tt-nwali? Ruḥ ar Google, recherche Kabylie News Télévision, ad twalim. Ass-a, azekka, ad tili deg winna, internet. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.